الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل: وما للظالمين من نصير. وأشهد أن لا إله إلا الله العليم الخبير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله البشير النذير. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد. فاتقوا الله يا أيها المسلمون. قال تعالى، bajjo seniiɗo daali: وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. Ɓaawo yettugol Allah, juula e Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, ko onon yo musiɓɓe julɓe, bajjo seniiɗo on daali, hey ko an Nulaaɗo, jertinir yimɓe ɓen ñande aroyta ɓe, ñande aroyi ɓe lette, no wi'oya ɓeya tooñunooɓe, Joomi amen, nennan men haa e lajal ɓadiingal, men nootoo noddaandu maa, men jokka Nulaaɗo maa on. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة. رواه مسلم. Jaabiri fillike wondane o naniri Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaka: Woɗɗitee tooñe, anndee dey no tooñe ko niɓe wonanoyta joom mun ñande darngal. Fillike ɗum Muslim. عباد الله، من أخذ مالا للإنسان أو تسبب في أخذ مال له بغير حق فإنه يعتبر ظالما. Kono yo jiyaaɓe Allah, kala on jogitiiɗo, nangi jawdi neɗɗanke, maa o woni sabu nangugol jawdi neɗɗanke, ko aldaa e haqiiqa, ko aldaa e goonga, on ɗon haray taskoririi tooñuɗo. ومن عاب إنسانا أو تسببه عليه بأمر هو بريء منه فهو ظالم. Kala on dambuɗo e neɗɗanke, maa o dambi e makko huunde nde o aldaa e mu'un, o wi'i mo ɗum, tawa on non, on mo o woni e wi'ude ɗum ko dandiiɗo e nden huunde ayibe, ko on musiɗɗo makko fewtini mo, haray on dey o siforii tooñuɗo mo. ومن اغتصب أرضا ولو بقدر شبر أو غيره فهو ظالم. Kala on jattuɗo leydi, yawtini keerol, embere cuɓal maa sogonal maa ko hinaa ɗum ɗon, haray o siforii tooñuɗo. ومن منع وصول الحق لأي إنسان فهو ظالم له. Kala on saliiɗo goonga yottoo e musiɗɗo mum, haray o siforii tooñuɗo. ومن استنفد قوة عامل في عمل ثم لم يؤته من الأجر فهو ظالم. Kala on gollinɗo golle, mo o gollini on gayni golle ɗen, tawa kanko himo haldidaa ko o yoɓata on gollanɗo mo, o ronki mo jonnude, haray o taskotirii tooñuɗo on. ومن لم يحكم بين الناس بالعدل فهو ظالم. Kala on mo ñaawiraali hakkunde yimɓe ɓen goonga e nunɗal, haray o siforii tooñuɗo on. وأكثر القول أن من آذى إنسانا أي إيذاء فهو يعد ظالما. Hey, ko ɓuri raɓɓiɗude e ɗii konnguɗi ɗoo fow, Kala on mo tooñi tooñe neɗɗanke musiɗɗo mum, sifa tooñe woo sewi sembi raɓɓiɗi juuti, haray o kontaama e tooñuɗo mo. وفي الحديث القدسي: إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. O hadiisi ɗoo ko hadiisi qudusiyankeejo. Allah daali, min dey mi harminii tooñe e wonkii an, e zaati an. Mi waɗii ɗum baynakum, ko woni hakkunde mon, ɗum dey no harmi, wata on tooñindir. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أهدنا بنورك إليك. اللهم أهدنا بنورك إليك. اللهم أهدنا بنورك إليك. وأقمنا بصدق العبودية بين يديك. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن أدلة تحريم الظلم كثيرة في الكتاب والسنة، وجزاء الظالمين في الدنيا والآخرة مقطوع به، ووقوف البلاء بالظالمين أمر محسوس ومشاهد، وتارك الظالمين على هذه الأرض تروية الخرائب والقصور الخاوية والذرية الطائشة والمصير البائس. Ɓaawo yettugol Allah, juula e Annabiijo on, duumee e hulugol Allah, ko onon yo musiɓɓe Allah. Duumee e hulugol Allah, ko onon yo jiyaaɓe Allah. Duumee e hulugol Allah, ko onon yo julɓe. Wa'lamu, anndee dey, sifa tinndingol tooñe no e ɗo ko ɗuuɗi e nder deftere Allah nden e sunnaaji Nelaaɗo ɗin. Njoddi tooñoowo ka aduna gaa e ka laakhira taƴete, liɓee e makko balaa'uuji sabu kon ko o tooñi. Ɗun ko fiyaake hertiniiɗo. Seedagol ɗun sifa tooñooɓe ɓen e ndii leydi ɗoo, yirbay galleeji maɓɓe e kuɓeeje maɓɓe, hara ɗun no yeewi wonta saabe caabeeji. Zurriyaaji maɓɓe ɗin hara ko halkiiɗi, ruttorde nden ko baasal. Qaala ta'aala, Bajjo Seniiɗo on daali: وتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. Ɗun ko daaluyee Allah wi'i, ɗii cuuɗi mon hiɗi yeewa sabu kon ko tooñoton. No e koo ko jantaa ɗoo, maandeeji wonande yimɓe non, ɓe no faama haqqila. عباد الله، فالظالم إن لم يتب لا ينجو من التفليس يوم القيامة. Kono yo jiyaaɓe Allah, mo tooñii dey o tuubaali, o daɗataa perdi ɲande darngal. كما جاء عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Nulaaɗo maaki: أتدرون من المفلس؟ Kono yo jiyaaɓe Allah, mo tooñii, tuubaali, o daɗataa perdi ɲande darngal. Wano addiri non o hadiisa ɗoo, Abi Hurayrata, wonde o nanii Nulaaɗo no maaka, E hiɗon anndi ko woni perdi? قالوا المفلس. Ɓe wi'i, kamɓe dey perdi ka maɓɓe ɗoo, فينا من لا درهم له ولا متاع. Ko on mo alaa mbuuɗi, alaa bagaasi. قال إن المفلس من أمتي. Nulaaɗo maaki, anndee miɗo yeetoo on ko honɗun woni perdi. Ko on aroyɗo e mofte an ɗen ɲande darngal. O aroy, o ardi, بالصلاة والصيام والزكاة ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا أو ضرب هذا فيؤتى هذا من حسناته. Nulaaɗo maaki, ko woni perdi, ko on aroyɗo ɲande darngal, hara julde makko no timmi, korka makko no laaɓi, himo itti zakka, o aroya himo yenni oo ɗoo, himo tooɲi oo ɗoo, himo ɲaami jawdi oo ɗoo, himo rufi ƴiiƴan oo ɗoo, وضرب هذا, himo piyi oo ɗoo. Ɓe wi'a, jooni non, jonnitee ɓee ɓe o waɗi ɗun ɗoo fow, ɓe o piyi, ɓe o yenni, ɓe o ɲaami jawdi mun, ɓe o rufi ƴiiƴan mun, ɓe o piyi, jonnitee ɗii moƴƴi ɗoo, ɓee ɗoo. Jooni non, kanko himo juulunoo, himo janngi, himo zakki. Ɗin moƴƴi fow ƴettee, jonnitee oo mo o waɗi ɗun ɗoo. فإن فنيت حسناته قبل أن يقضي ما عليه. Si tawii timmii moƴƴi makko ɗin, ko adii o ɲaaweede e makko, أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. أعوذ بالله. Si tawii moƴƴi makko ɗin lannii ko adii ɲaaweede e makko, nangee goopi ɓeya ɗin, ɓe o tooɲi ɓen, ɓe o yenni ɓen, ɓe o rufi ƴiiƴan mun ɗan, bugee e makko goopi ɓen ɗin, bakkatuuji ɓen ɗin. Si ɗun bugaama e makko, refti ko hikketata ɗon, o bugee ka yiite, yo Alla dandu en. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم, ko wano nii Nulaaɗo maakiri, من كان عنده مظلمة لأخيه فليتحلله اليوم قبل أن لا يكون دينارا ولا درهما إلا الحسنات والسيئات. Nulaaɗo maaki, kala on laatiiɗo e mo'on no tooɲi musiɗɗo mon, no tooɲi musiɗɗo mon, awa dey yo hebilano ɲande darngal. Ko ɗun woni ndee ɲalaande. Ɓay ton laatotaako ton kaŋŋe e kaalisi maa miranji woo. Ko wanaa ton mbattiigu mun ngol ko bonɗi e moƴƴi. فاتقوا الله عباد الله. Duumee e hulugol Allaha ko onon yo julɓe, ko onon yo jiyaaɓe Allah. يوم تلاقي فيه الظالم والمظلوم. Annditon ɲande tooɲuɗo e tooɲaaɗo yiidoyta o darngal. يوم لا ينفع الندم على ما فات يوم يعض الظالم على يديه على ما اجترح من السيئات. Ɲande tawi ninse nafoytaa kon ko feƴƴi, kon ko feƴƴi, ninse nafataa nden ɲande. Ɲande tooɲuɗo on ŋatoyta juuɗe mun ɗen, kolli mun ɗin, e kon ko o fefindii, o tooɲi, o jatti, o wujji, o kansi e bonɗi, annditee nden ɲalaande. وأنيبوا إلى ربكم عالم السر والخفيات. Tuubee faade e Joomi mon, annduɗo gunndooji mon e ko feeñi e mon. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أصلح الرعايا والرعية. اللهم أصلح الرعايا والرعية. اللهم أصلح الرعايا والرعية. يغفر الله لنا ولكم.